Hello students, welcome back to Aspire Academy. Aspire Academy is a non-profit organization য'ত আমি education দিওঁ from classes 9 to classes 12 আৰু আমাৰ YouTube channelত free video upload হয় আৰু বাকি for class details and notes কাৰণে আমাৰ websiteত enroll কৰিলে পাই যাবা। আমি last classৰ পৰা কৰি আছিলো class 9ৰ geography partৰ second chapter টো atmosphere last class of আমি পঢ়ি আছিলো atmospheric pressure and measurement তো আমি চাইছিলো barometer use কৰি atmospheric pressure measure কৰা হয় আৰু আমি দেখিছো যে contemporary times with advancement in science and technology barograph use কৰা হয় যোনটোৱে automatically air pressure measure কৰে and আমি ইয়াৰলৈকে হেড কৰিছিলো লাষ্ট ক্লাছত আৰু আমি পঢ়িছিলো যে এয়াৰৰ এটমস্ফিয়াৰৰ কিছুমান এলিমেন্টস চেঞ্জ হৈ থাকে যেনেকৈ ট্ৰপোস্ফিয়াৰৰ ডাষ্ট পাৰ্টিকলছ ৱাটাৰ ভেপাৰ্ছ বহুত বেছিকৈ পোৱা যায় বাট তাৰে পিছৰ পৰা কমি যায় ঠিক তেনেকৈ এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰো সব জেগাতে একে নহয় সব টাইমতে একে নহয় উইথ টাইম এণ্ড প্লেচ চেঞ্জ হৈ থাকে দেন আমি দেখিছো যে দুটা এক্সাম্পল দিছিলে এটা হল য'ত বেছিকে আমি এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰ পাও দ্যাট ইজ দ্য পোলছ এই নৰ্থ পোল আৰু সাউথ পোলত আমি বেছিকে এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰ পাও বিকজ যোনটো এয়াৰ ব্লো কৰে এই দুটা পোলত সেই এয়াৰটো বহুত হেভি আৰু কোল্ড থাকে সেইকাৰণে এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰ যোনটো থাকে আমাৰ দুটা পোলছত বহুত বেছি হয় আৰু এজ কম্পেয়াৰ্ড টু ইকুইটৰিয়েল ৰিজনত কম থাকে লো থাকে এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰটো বিকজ ইকুইটৰিয়েল ৰিজনৰ টেম্পাৰেচাৰ বেছি থাকে আৰু টেম্পাৰেচাৰ বেছি থাকিলে বেছি এয়াৰ ব্লো নহয় সেইকাৰণে ইকুইটৰিয়েল ৰিজনত এটমস্ফিয়াৰিক টেম্পাৰেচাৰটো লো হয় এজ কম্পেয়াৰ্ড টু both the poles. On the other hand, due to rise in temperature in the equatorial region, the air pressure is lowest there. তেনেকে মই এতিয়া কলো ইকুইটৰিয়েল ৰিজনত এয়াৰ প্ৰেছাৰটো কম হয় বিকজ টেম্পাৰেচাৰটো হট হয় টেম্পাৰেচাৰটো গৰম হয় সেইকাৰণে এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰটো লোৱেষ্ট হয় ইকুইটৰিয়েল ৰিজনত It is because when air gets heated, it rises up. And again, due to seasonal changes during a year, the air pressure becomes high and low. আৰু seasonal change হোৱাৰ লগে লগে seasons change হোৱাৰ লগে air temperature বাঢ়ি যায় কমি যায় এনেকে changes হৈ থাকে The factors of variations in atmospheric pressure are mainly two air temperature and Earth's surface height. আৰু দুটা factors কাৰণে atmospheric প্ৰেছাৰত ভেৰিয়েশনছ আহে ডিফাৰেন্সেস আহে চেঞ্জেস আহে সেই দুটা ফ্যাক্টৰস হল এয়াৰ টেম্পাৰেচাৰ এয়াৰটো কিমান গৰম কিমান ঠাণ্ডা হেতু ডিপেন্ড কৰে এটমস্ফেৰিক প্ৰেছাৰ কিমান বেছি হ'ব কিমান কম হ'ব এণ্ড আৰ্থ সাৰফেস হাইট আৰু আমি পঢ়িছিলো যে যিমান হাইট বাঢ়ি যায় সিমান ডেন্সিটি কমি যায় কাৰণে এয়াৰ এটমস্ফেৰিক প্ৰেছাৰ কমি যায় তো আৰ্থৰ সাৰফেসৰ যোনটো হাইট হয় হেতু মেটাৰ কৰে তো আমি ফাৰ্স্ট ফ্যাক্টৰটো পঢ়িম দ্যাট ইজ এয়াৰ টেম্পাৰেচাৰে কেনেকে চেঞ্জেস আনে The distribution of heat on the Earth's surface is not same in all the places. আৰু সব জায়গাতে গৰম একে নহয় কোনবা জায়গাত গৰম নপৰে বেছি কোনবা জায়গাত বহুত গৰম পৰে ক'বাত বহুত ঠাণ্ডা পৰে হেনেকে চেঞ্জেস হয় হেনেকে ডিফাৰ কৰে সবতে আনইভেন হয় ইকুয়ালি সব জায়গাতে গৰম নপৰে The extent of this heat basically depends on geographical location of the place in terms of latitude. Aru geographical location লৈ ডিটাৰমাইন কৰে যে কোনটো জায়গাত বেছি গৰম পৰিব বা কোনটো জায়গাত বেছি ঠাণ্ডা পৰিব যেনেকৈ আমি পঢ়িছিলো যে ইকুৱেটৰ ৰিজনছ আৰু পোল ৰিজনছত ইকুৱেটৰ ৰিজনছত গৰম বেছি হয় সেইকাৰণে এটমস্ফেৰিক টেম্পাৰেচাৰটো কম হয় বিকজ ইকুৱেটৰত বহুত গৰম হৈ যায় আৰু টেম্পাৰেচাৰটো বাঢ়ি যায় এণ্ড পোলত কি হয় টেম্পাৰেচাৰটো লো থাকে আৰু এয়াৰ বহুত বেছিকে ব্লো কৰে সেইকাৰণে এই পোল দুটাত ঠাণ্ডা হয় হেনেকে জিওগ্ৰাফিক্যাল লোকেশনও ডিটারমাইন কৰে As a consequence of the prevailing variation in the distribution of heat, some areas of Earth are cold, কিছুমান area ঠাণ্ডা হয়, some are
temperate and some others. কিছুমান গৰম হয় মানে moderate থাকে, বেছি গৰমো নহয় ঠাণ্ডাও নহয়, মাজতে থাকে, and some are hot, কিছুমান বহুত hot হয়. Due to such variations of heat, the atmospheric layer touching the Earth's surface also witnesses variations in pressure. এইবোৰ variationৰ কাৰণে atmospheric যোনটো layer যোনটোৱে Earthৰ surfaceক touch কৰে তাতে বহুত variations আহে আমাৰ air pressureত. আমাৰ Earthৰ surface কোনটো layerৰে touch কৰে? একদম lower most layer হয় homosphere আহে, that is troposphere. ইয়াতে troposphere থাকে আৰু এই আৰ্থৰ যে জিওগ্ৰাফিকেল ৰিজন হিচাপে ঠাণ্ডা গৰম হয়, কোনবা জায়গাত ঠাণ্ডা কোনবা জায়গাত গৰম, এই ভেৰিয়েশনটোৱে আমাৰ ট্ৰপোস্ফিয়াৰতো ডিফাৰেন্সেস আনে ইন এয়াৰ প্ৰেছাৰ. With the rise in temperature, air gets expanded, and with air gets expanded, its density decreases. ট্ৰপোস্ফিয়াৰে আমাৰ অৰ্থৰ সাৰফেসক টাচ কৰে, তো ইয়াতে আমাৰ অৰ্থত গৰম ঠাণ্ডা হৈ থাকে কাৰণে ইয়াতেও যোনটো এয়াৰ প্ৰেছাৰ থাকে হেতু চেঞ্জ আহে. তো ইয়াতে কৈছে যে যিমানে আমাৰ টেম্পাৰেচাৰ বাঢ়িব সিমানে জলদি আমাৰ এয়াৰটো এক্সপেন্ড হৈ যাব, আৰু when air gets expanded its density decreases, আৰু এয়াৰ বেছিকে এক্সপেন্ড হৈ গলে ডেন্সিটিটো কমি যাব. ইয়াতে মলিকিউলছ বোৰ আছে, ইয়াতে হিট দি আছা, ফায়াৰ জ্বলি আছে তলত, হিট দি আছা, তো মলিকিউলছ বোৰে বহুত জলদি জলদি মুভ কৰা ষ্টাৰ্ট কৰিব, আৰু জলদি জলদি মুভ কৰা ষ্টাৰ্ট কৰিলে কি হ'ব, এয়াৰটো এক্সপেন্ড হৈ যাব, আৰু যিমানে এক্সপেন্ড হৈ যাব সিমানে ওয়েটটো কমি যাব because expand হৈ গৈছে. When the air density decreases, the air becomes light, আৰু যেতিয়া ডেন্সিটিটো কমি যাব তেতিয়া এয়াৰটো লাইট হৈ যাব, ঠিক আছে. The pressure of such a light air is also low, আৰু যিমানে লাইট হ'ব প্ৰেছাৰটোও কম হ'ব এয়াৰৰ. On the other hand, capability of moisture absorption is more with warm air. When warm air turns moist by absorbing of moisture from water bodies, then the pressure of such moist air also become low. Aru kisuman আৰু যেতিয়া কিছুমান ময়েশ্চাৰ এবজৰ্ব কৰা এবিলিটি থাকে, হেতু থাকে অকল ওয়ার্ম এয়াৰৰ. যেতিয়া ওয়ার্ম হৈ থাকে এয়াৰটো আৰু ময়েশ্চাৰবোৰ এবজৰ্ব কৰি থাকে, এবজৰ্ব কৰিলে from water bodies, the pressure of such moist air becomes low. Water bodies of moist hoy, moist absorb kori evaporate hoy, water vapors create hoy, pelai clouds creation hoy. To jetia moisture bur absorb kori loy, tetia warm air অকল হেতু কৰিব পাৰে, water bodies of moisture খিনি absorb কৰে, তেতিয়া water density air density টো আকৌ কমি আহে. In contrast to this, moisture absorption capacity of cold air is low. Cold moisture absorb kora ability to cold air kom thake, and dry air with less amount of moisture has high air pressure. Cold air dry থাকে, moisture absorb করা capacity বেশি না থাকে, আর হেতু moisture absorb করা capacity অকল warm air থাকে. তো cold air dry থাকে আৰু moisture না থাকে, এখানে dry থাকে, hence ইয়াৰে high air pressure হয়, যেনেকে আমাৰ দুটা polar regions হয়. It means that rise in temperature result in decline in pressure. যিমানে temperature বাঢ়িব সিমানে pressure কমিব, ঠিক আছে. Temperature যিমান বাঢ়িব pressure সিমান কমিব.
That is why air pressure increases away from the equatorial region towards the pole. সেইকাৰণে air pressure আমাৰ দুটা পোলত বেছি থাকে because তাতে cold and dry air blow কৰে, heavy হয় first, সেইকাৰণে pressure টো কম হয় আৰু equatorত বেছিকে moisture absorb কৰে, warm air থাকে, water bodies of moisture absorb কৰে, সেইকাৰণে pressure টো match নকৰে with both the poles. So বেলেগ জেগাত depending on the geographical region air pressure differ কৰে. এতিয়া আমি পঢ়িম altitude from earth's surface. Altitude মানে height. The more we go higher up from the earth's surface, the same way atmospheric depth, that is the amount of gas present in the atmosphere decreases. যিমানে আমি ওপৰতে উঠি যাম সিমানে atmospheric pressure টো আমাৰ কমি আহিব, atmospheric weight টো কমি যাব. Troposphere, stratosphere, mesosphere বহুত বেছি weight থাকে, especially troposphere because lower most layer হয়, অৰ্থৰ একদম surface ৰ লগত লাগি থাকে. যিমানে আমি exosphere লৈকে গুচি যাম আমাৰ airৰ যোনটো atmospheric pressure হয়, যোনটো airৰ যোনটো weight হয় সেইটো কমি আহিব, light হৈ যাব ওপৰলে গৈ থাকিলে. It means atmospheric pressure decreases with increase in altitude, and hence places with low altitude have relatively higher atmospheric pressure. তো যোনবোৰ place high altitude place নাই, যেনেকে পাহাৰীয়া জেগাত place নাই, তাতে atmospheric pressure বেছি থাকিব. পাহাৰীয়া জেগাবোৰ হাইটত থাকে, অলপ ওখত থাকে, সেইকাৰণে তাতে atmospheric pressure টো কম থাকিব. It may be mentioned that with the rise of altitude every 900 feet, there is a consequent decrease in air pressure by 1 inch or 34 millibar. যিমানে আমি 900 feet ওপৰত উঠি যাই থাকিম, সিমানে আমাৰ air temperature টো pressure টো কমি আহিব, air pressure টো কমি আহিব, atmospheric pressure টো কমি আহিব by 1 inch or 34 millibar. Hence, due to altitude variations among different places, temperature variation occurs. So, altitude variation কাৰণে আমাৰ কি হয়, temperature variation হয়. পাহাৰীয়া জেগাত ঠাণ্ডা, অলপ প্লেইনছত গৰম দিনত বেছি গৰম হয়, যেনেকে গুৱাহাটী আৰু শ্বিলং কম্পেয়াৰ কৰিলে আমি দেখা পাওঁ শ্বিলং অলপ পাহাৰত আছে কাৰণে বেছি অলপ ঠাণ্ডা হয় as compared to গুৱাহাটী in summer. Even in winter, Shillong বেছি ঠাণ্ডা হয়, সেনেকে changes আহে. Again, it is due to such variation air temperature, the atmospheric pressure also fluctuates between high and low. এইবোৰ variations কাৰণে, temperature variation কাৰণে, height variation কাৰণে কি হয়, air pressure টো same নাথাকে, সব জেগাৰ high low হৈ থাকে. এতিয়া আমি পঢ়িম global pressure belts. আমাৰ অৰ্থটো বহুত কেইটা pressure belts ভাগ কৰা হৈছে, সেইকেইটা আমি পঢ়িম এতিয়া. We have already learned that air pressure do not remain same in every place on earth. আমি পঢ়িলো যে air pressure সবতে একে নাথাকে. In some, it means some place air pressure is high, air pressure বেছি থাকে high কিছুমান placeত, and in other places air pressure is low, কিছুমান placeত কম থাকে. The movement of air always depends on the air pressure difference. Movement of air to depend কৰে air pressure ক'ত কিমান আছে. The means of air movement takes place from from a place with high pressure to a place with low pressure. Our movement of air এনেকে হয় যে high pressure পৰা low pressure le এনেকে movements হৈ থাকে. Such movement of air is called wind. Air যে move কৰে high pressure পৰা low pressure le, high altitude to low altitude, সেই movement of air কে wind বুলি কয়. As the air movement is dependent on air pressure differences, it is essential to know about the pressure belts of the earth to understand the nature and dynamics of global wind system. আমি wind কেনেকে blow কৰে, কেনেকে movement কৰে, হেতু জানিবলে হলে আমি earthৰ বিভিন্ন ধৰণৰ pressure belts কথা পঢ়িব লাগিব.
Generally, two types of air pressure are observed in different parts of Earth. দুটা types of আমি air pressure experience কৰো এটা হল high pressure আৰু এটা হল low pressure. Basically, air pressure difference occurs due to differences in altitude and temperature of different places, and the process results in formation of high and low pressure in the atmosphere. আমি পঢ়িলো যে variation হয় in air pressure because of altitude, because of temperature, সেইকাৰণে আমাৰ differences আহে আৰু সেই formationতো difference আহে. On the basis of relative difference in atmospheric pressure, mainly 4 pressure belts are there. 4টা pressure belts আছে আমাৰ earthত. First to হল equatorial low pressure belt, then subtropical high pressure belt. Equatorial low pressure belt, eto amar 1. Then subtropical high pressure belt, eto amar 2. Then subtropical low pressure belt 3 আৰু polar high pressure belt. এই 4টা বেল্ট আছে আমাৰ. ইকুৱেটৰ সদায় আমাৰ অৰ্থৰ মাজেদি ৰান হয়, সেইকাৰণে ইকুৱেটৰ ওয়ার্ডটো আহিলে আমি অৰ্থৰ একদম মাজত প্লেস কৰিম. সো ইকুৱেটৰ লো প্ৰেসাৰ বেল্ট, দেন আমাৰ আহিছে সাবট্ৰপিক্যাল হাই প্ৰেসাৰ বেল্ট আৰু সাব পোলাৰ লোৱাৰ বেল্ট তলতো আছে আৰু পোলাৰ হাই প্ৰেসাৰ বেল্ট. ঠিক আছে? Equatorial low pressure belt, subtropical high pressure belt, subpolar low pressure belt আৰু polar high pressure belts. এই কেটা belt আমি মনত ৰাখিব লাগিব. এতিয়া আমি in detail পঢ়িম. Equatorial low pressure belt. The sun rays falls vertically. Equatorial low pressure belt ক'ত থাকিব? এইটো আমাৰ অৰ্থৰ মাজত থাকিব. Equatorial low pressure belt. The sun ray falls vertically in the equatorial region lying between 10 degree north latitude and 10 degree south latitude almost throughout the year. আৰু আমাৰ sunor ray to vertically আমাৰ equatorত পৰে. Hence, the air of this region remains relatively warm, and therefore its air is light with low density. Aru a amar equatorial low pressure belts temperature বেশি হয়, বেশি গরম হয় because sunor rays amar equatorial region directly পৰি আছে, সেইকাৰণে ইয়াৰে temperature high হয়. Therefore air is light with low density. Temperature high hole amar air কম হয়, তো airৰ যোনটো density আছে ইয়াতে কম হয়, low হয়. As a result, low pressure is formed. সেইকাৰণে low pressure form because ইয়াতে temperature high হয়, air density low হয়, সেইকাৰণে আমাৰ air pressure কম হ'ব. On the other hand, area under water cover is more in this region as compared to land cover. Aru amar equatorial region not amar water cover besi ase, land besi nai, water besi ke ase. In addition, the air of this region contains more water vapor. Aru besi water bodies thaka karone amar equator ki hoise amar water vapor besi porimanot ase. Due to prevalence of high temperature and hence air pressure remains low in this area. Water besi ase, water vapor besi ase, aru temperature besi thaka karone ki hoise amar air density komi joa karone amar air pressure yate low ase, bahut kom ase. It is due to this region atmospheric pressure remains permanently low in this region. Aru permanently yate hodai atmospheric pressure to kome thake, yate nabare. Mention korise word to permanently, mane hodai low e thake. In this equatorial low pressure belt area, the air after getting heated moves up. Aru yate air to gorom hoi joa pisot uporole move hua start kore in the form of water vapor.
Under these circumstances, no horizontal movement of air parallel to the Earth's surface is visible. আৰু air movement সদায় vertically হয় because sun rays vertically পৰে, temperature ইয়াতে air temperature বেছি হয় আৰু atmospheric pressure কম হয়। আৰু ইয়াতে আমি equator parallelly একো wind blow কৰা দেখা নাপাওঁ বা experience নকৰো। Rather, the air of this belt remains in a calm condition. আৰু সমানে থাকে calm condition ত থাকে। বেছিকেও blow নকৰে, কমকেও blow নকৰে, এটা calm condition ত থাকে। That is why this region is also known as equatorial doldrum. আৰু এই region টো equatorial doldrum বুলিও কয়। ঠিক আছে? তো আমি equatorial low pressure belt ত এইটো পঢ়িলো যে আমি এইটো sun হয়, আমি sun rays vertically পাওঁ, চিধা চিধি আমাৰ equator region ত পৰে, সেইকাৰণে equator region টো গৰম হয়, temperature বেছি হয়। আৰু ইয়াতে temperature বেছি হলে আমি পঢ়িছিলো যে air density টো কমি যায়, air density কমিলে atmospheric pressure ও কমি গৈছে। আৰু ইয়াতে আমাৰ landতকে বেছি water bodies বেছিকে আছে। তো water bodies থাকাৰ কাৰণে কি হৈছে, যেতিয়া air টো heat up হৈ যায় তেতিয়া water যেতিয়া heat up হৈ যায় তেতিয়া evaporate কৰে, ওপৰত move কৰা start কৰে। আৰু ইয়াতে wind আমি equator parallelly দেখা নাপাওঁ। ইয়াতে wind বহুত calm থাকে আৰু এই pressure belt টোত permanently low atmospheric temperature থাকে। ইয়াতে temperature নাবাঢ়েও নকমেও, ইয়াতে permanently low থাকে। এইখিনি আমাৰ low pressure equatorial low pressure beltৰ আন্ডাৰত আহিলে। Then second is subtropical high pressure belt. ডায়াগ্ৰামটোত আমি high pressure ক'ত দেখিছিলো, ইকুৱেটৰৰ ওপৰে তলে থাকে high pressure belt দুটা। এইটো ইকুৱেটৰ, এইটো subtropical high pressure belt, subtropical high pressure belt, এইটো ইকুৱেটৰ। ঠিক আছে, আমি এই দুটা বেল্ট, এইটো বেল্টৰ কথা পঢ়িম এতিয়া। The moist and light rising air from the equator belt move towards the north and south. আৰু আমি পঢ়িলো যে ইকুৱেটৰত যেতিয়া waterটো গৰম হোৱা start হয় তেতিয়া evaporate কৰে, ওপৰলে movement হয়। তো north আৰু south হলে movement হয় error. The rising air mass gradually becomes cold and heavy. আৰু এই ওপৰলে উঠি যোৱা air mass খিনি south আৰু north pole যে গৈ আছে, সেইখিনি লাহে লাহে heavy হোৱা start কৰে। আমি last sectionত পঢ়িছিলো যে polar regionsৰ air খিনি heavy and cold থাকে। তো যেতিয়া polar regionsৰ ফালে যোৱা start কৰিব, air খিনি movement হ'ব polar regionsৰ ফালে, তেতিয়া air খিনি automatically heavy হৈ যোৱা start হ'ব আৰু ঠাণ্ডা হৈ যোৱা start হ'ব। This cold and heavy air descends to occupy two subtropical zones in 25° to 35° north latitudes and 25° to 35° south latitude. আৰু এই air খিনি যে movement কৰিছে north and south polar লকে, হেতু দুটা beltত যাই occupy কৰে। এটা হল ওপৰৰ ফালে equator subtropical high pressure beltৰ ওপৰৰ side এটো থাকিব 25 to 30° north আৰু এটো থাকিব 25 to 35° south. Besides, cold and heavy air of the polar region also moves to these two subtropical belts. আৰু polar regions আৰু যোনটো heavy and cold air থাকিব, হেতু এই দুটা beltলে গুচি আহিব north আৰু southৰ। দুফালৰ পৰাই যাব, equator পৰাও যাব, এই দুটা north আৰু south polesৰ পৰাও যাব। As a result of mixing up of cold air and heavy air, high pressure belts are
formed and formed near north of Tropic of Cancer and south of Tropic of Capricorn. এই দুটা এয়াৰ মিক্স হোৱা কাৰণে কোল্ড এণ্ড হেভি এয়াৰ মিক্স হোৱা কাৰণে যোনটো নৰ্থ চাইডে সাবট্ৰপিকেল হাই প্ৰেছাৰ বেল্ট ফৰ্ম হয় সেইটো কোনখিনিতে আছে ট্ৰপিক অফ কেঞ্চাৰৰ ওচৰত আছে আৰু সাউথৰ সাবট্ৰপিকেল হাই প্ৰেছাৰ বেল্টটো ট্ৰপিক অফ কেপ্ৰিকৰ্নৰ ওচৰত আছে The movement of air in this region is mainly downward and hence wind is not felt here. আৰু ইয়াৰে airটো downward move কৰে সেইকাৰণে windটো ইমান feel নহয়. The air movement becomes so low in this belt that sometimes it is difficult in ship movement in the sea. আৰু ইয়াৰে air এই দুটা beltত air pressure to বহুত কমি যায় air movement to বহুত কমি যায় যোনটো কাৰণে ইয়াতে boat sail কৰা ship sail কৰাৰো difficulty আহি যায় in the middle age of European navigators found it very difficult to sail ships in this high pressure belt. আৰু এই দুটা বেল্টত air movement বেছি নাই air movement বহুত কম হয় আৰু air to downward move হয় সেইকাৰণে আমি feel নকৰো তো ইয়াতে ship sail কৰা বহুত problem হৈ যায় even European navigators বুৰেও আগৰ দিনত যেতিয়া ship sail কৰিছিলে এই বেল্ট দুটাত ship sail কৰিবলৈ বহুত টান পাইছিলে difficulty পাইছিলে Due to such difficulty in sailing, the navigators used to throw the horses into sea water to reduce the load of ship in the ship. আৰু তেতিয়া ট্ৰান্সপৰ্ট কৰা এটাই মোড আছিলে ইজ থ্ৰু ৱাটাৰ তো শ্বিপেদি ট্ৰান্সপৰ্ট কৰিছিল আৰু তাতে এয়াৰ নাছিলে সেইকাৰণে মুভমেণ্টটো ভালকে নহৈছিলে আৰু শ্বিপত বহুত গুডছ আছিলে তো তাতে যি এনিমেলছ আছিলে লাইক হৰ্চেছ পানীত পেলাই দিছিলে so that শ্বিপটো লাইট হৈ যায় আৰু সিহঁতে ইজিলি মুভ কৰিব পাৰে নেভিগেট কৰিব পাৰে It is due to this region high pressure belt or subtropical region is known as horse latitude আৰু এইটো কাৰণে এই দুটা বেল্টৰ নাম হৈছে horse latitude It may be mentioned here that with the change in seasons in the subtropical high pressure belt slightly expand towards north and south আৰু change in season this subtropical high pressure belt slightly expand কৰে towards the north and the south ঠিক আছে তো আমি সাবট্ৰপিকেল হাই প্ৰেছাৰ বেল্টত এইটো পঢ়িলো যে দুটা হাই প্ৰেছাৰ বেল্টছ ফৰ্ম হয় এটা হয় নৰ্থৰ সাইডে এটা হ'ল সাউথৰ সাইডত আৰু নৰ্থৰ সাইডৰটো হয় ট্ৰপিক অফ কেঞ্চাৰৰ ওচৰত আৰু সাউথৰ সাইডটো হয় ট্ৰপিক অফ কেপ্ৰিকৰ্নৰ ওচৰত আৰু দুটা সাইডতে 25 ডিগ্ৰী to 35 ডিগ্ৰীজ লকে ল্যাটিটিউড লকে এক্সটেন্ড হয় আৰু ইয়াতে উইন ইকুইটৰিয়েল বেল্টৰ পৰাও যায় আৰু নৰ্থ এণ্ড সাউথৰ পোলৰ পৰা আহে সেইকাৰণে উইনটো পোলছৰ ওচৰলৈ যোৱাৰ লকে উইনটো হেভি আৰু কোল্ড হৈ যায় যোনটো কাৰণে আমি ইয়াতে এয়াৰ মুভমেন্ট বেছিকে এক্সপেৰিয়েন্স নকৰো বিকজ হেভি হৈ গৈছে আৰু সেইকাৰণে আগৰ দিনতো মানুহবোৰে নেভিগেট কৰা শিপবোৰ ফলাওতে কষ্ট পাইছিলে আৰু হৰ্চবোৰ পানীত পেলাই দিছিলে so that সিহঁতে ইজিলি সেল কৰিব পাৰে সেইকাৰণে এই দুটা বেল্টৰ আন এটা নাম হৈছে হৰ্চ ল্যাটিটিউড ঠিক আছে তো আমি আজি ক্লাসটো এইখিনিতে সামৰো তেতিয়ালৈকে ভালকে পঢ়িবা থ্যাংক ইউ